Besemo ya Kiong'anyo yotoka sebunge Nyaribari chache kaunti ya Kisii nigo bari ne kibakogokera neye magega ya serikali ye kaunti ya Kisii kubwatirana ne kiombe kia USAID amono mu MCA wensemeyo babere bakubakunyera egesima kia mache asensemeyo nigo bateruna asege kegetambe babere bagochandika asikorende bono bateruna amacha yo na chigokonya abange asechinsemejo nabono nigo batogirie abarayabo nakotena nigo barachi kogendera kubasira asoko eneke babere bagwikirania amagendero asabananchi asa malita nan kuruku Justus Nyabuto umari mugambia moka Kiong'anyo sub location litukulia le rontole nomogoko ase amacha ya eboholi ite ya Kiong'anyo guchaka gokoriga sibuya kero twanyoro gokonya kurua se county government ya Kisii inseo burai bwa simbarati mugabano ito no mu MCA ito Ibrahim Mungubo ba tanyorali shirika ya USAID ya chako kuturekebishire pampu kwa yasalikire ikore ya robuna tukuwa na iga macha chire kira ensemo ye sub location ye amacha ya iga konyeta abantu abange sana buna turige tunugura ege kogera sub location tubeka ina abuna anje nguru kwene limabeya onde manager ya waracho wote na chira iga senge jogo kwa Kristo mushimi weto Ibrahim Mungubo muse na ronto manji chaiga iga yangu kuana na yaye ye aige tolese Kiong'anyo water borehole water borehole ya beire ya tokonyire ngaki entambe na ande ya jagete buna akake yali kusabwa bandabake lakini gwikira bono gabuna ngukwana ya sabiru chisabrokation ni sana na hande ngosabu tole baka amacha itate nenire chinga kichintambe ra chire togutacha ngega iga igonko ira nelinge county government yeite ya Kisii egabana yeito simbarati boigo no mo MCA oito Ibrahim Mungubo mose asogwanjira na gotokonya amacha itagenderere ekoera konye twarua ni chisegi chinyinge roche njengo ira neli ngambi ya mono maliete ngoro kusara kuambo komuko ntutu ira neli ngambi ya mono asengencho yanyalikaniro muratu ito ibwa macho okolireki oimokire naye